Today's Rhema word: I will build you up and not tear you down. I will plant you and not uproot you. Jeremiah chapter 42, verse 10. Amen. நான் உங்களை கட்டுவேன், உங்களை இடிக்க மாட்டேன், உங்களை நாட்டுவேன், உங்களை பிடுங்க மாட்டேன். எரேமியா 42:10. ആമേൻ. യഹോവ നിങ്ങളെ പൊളിച്ചു കളയാതെ പണിയുകയും നിങ്ങളെ പറിച്ചു കളയാതെ നടുകയും ചെയ്യും. യെരേമിയാവിന്റെ 42:10. ఆమేన్. యెహోవా మిమ్మును స్థాపించును, పెళ్ళగింపగా నాటెదను. ಇರ್ಮಿಯ 42:10. ಆಮೆನ್. ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಕೆಡುವುದೇ ಕಟ್ಟುವೆನು, ಕಿತ್ತು ಹಾಕುವುದೇ ನಡುವೆನು. ಯೆರೆಮೀಯ 42:10. ಆಮೆನ್.